الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Зерате йола вӀашагӀкхетар, вӀашагӀкхетар лерхӀам яц, Аллахӏ Ӏибадат къоастаде яц. Дала моаршал хилда маьл йола, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда Мухьаммад пайхамара, цун устаз, овлияш болаш, Даьла элчан асхьабаш, дезалаш болаш. Хизара болаш, цун тӀа сахьан, акхар сахьан, тӀехьа-тӀехьалаш, даьшта, ноаношта, вежарий, йижарий болаш. Цу метта царна тӀа сахьан, вай даьшта, вай ноаношта, вежарий, йижарий болаш. Ден тӀа мел цинга цар кхоачаш белахь. Бале Ӏазап хьакъ Дала, бале Ӏазап хьакъ хулаш. Бале Ӏазап деций даржа, гӀулакх, ниӀмата Дала совгӀат хулаш. Дала ший къахетам цо вай пайхамара умматах болба. Вай Дала пайхамара умматах болба. Спасибо.